Arui ina pamda khalei hi Showuwawui apple farm li pamda khaleina. Hili leida khalei, theida khalei hi apple arongna. Achakum 2019 April li linghai apple chi hili lingsangkahai chi hina. Hiwui compact area hili 800 arong lingsangkahaina. Hi variety hi hili lingda khalei hi Anna, Dorset Golden, kala Gala, Red Fuji da ayur mati lingda lei hili. Arui khamathei hina Dorset Golden eina Anna matheida lei, Gala eina Fuji, Red Fuji va mamatheiranga. Chieina hili ithum iramnaobing kathing ara hikhala kongra amai treng kathā chili kathing kongra kongra chili kathing ningphai da ithum kapamlaga kathing ningda lei. Awo Martin wui eina khuikalaga ithumwui thāda lingda khaleina, ana sangmilaga. Chieina hiwui atung theikada khalei hina awa kato lingda khalei area china. Chieina hili ithumwui shimpam khetkahai, shimsākahai chi hi ithum hili kapilaga, kemi thā kasāla kapilaga ithum kathing kongrali lingzatda khaleina. Hina ithum shimpam sangphai apam china. Chieina hili kahāla keida lei. Shimpamwui ngalemchang thāda atheirong ngalemchangli kahāla haida lei. Arong hibing hiva awon wonlaga matheilaga thāda awui ningkhān eina atheila putāserda hikathāla leiya. Hili akha leida lei. Chieina hili kakhane hi athei matheilaga, awon wonlaga matheilaga, aningkhān eina suilaga thāda putāser kahaina. Arong kaikhaliva putāla hithāda matheida lei. Arong hi thāda matheilaga hilila putāda lei, kala hilila putāda lei, kala hilila putāda lei. Hithāda ngathor kachida, thāda thuikha, hithāda putāda lei, athei hi tarā putāi. Khamatheila tarākha matheiya, kala pukatāla hithāda, kapukatāla khachanga. Maphung khararwui vang hithāda khalaplaga, thingaina hithāda sāmida khaleina. Hiwui mamatheila leida khalei arongbing hina kala, kala eina red Fuji na, hibing hiva arongla atonla arui eina rāshokda lei. Ashiva. Kala eina red Fuji arongna hina. Athei mamatheila leida khalei hina. Kala apple farm wui compact area chi hili hithāda theida lei. Hi katonga hi apple farm wui compact area na, chonthang rida lingkhaipaiwui na hi. Laga hina arui ngalei kathar chi shoklaga hithāda theida khalei hina achikum apple kathar, arong kathar khalingsang kahai, arong sāmati lingsang kahai chi hinana, hi side hi vākna. Achakum avākto linglaga, hiwui side hili avākto linglaga, makharthu thiser haoda, achakum apple arongpa eina arong sāmati hi hili lingsang kahaina. Chieina aruirui ngalei kathar chuida khalei hi katonga hi apple lingsang kahai, lingser kahaina, rākashungda. Kala langmeida hi vāk green eina theida khalei hina khamathei kathā lingvaida lei. Hi compact area hila avākto linga kha thikahaina, alung alungli akha khanimang kharda khaleina. Achakum lingsang kahai apple arong kaikhana hithāda leida lei. Kala kaikhana hithāda lingda lei. Hi ringkakaira. Kaikhana hi ringkakahaina. Kala langmeida kaikhana arong hi ringkakahaira. Hi katonga hi hithāda apple lingser kahaina. Apple arong ram lingkahai apam hili hithāda leida lei. Kala achakum kathar lingkahai apam hili leipungnao akha lei. Leipung chili hithāda leipungvār, leipungvārla hithāda wanshokda lei. Hi leipungna, leipungvār, leipungvār vārda khaleina hili. Hi Hina kaktangna. Atungthui sāya. Chumeithui chi apam. Kala aching hi apple lingser kahaina hi. Leipungwar akha khani. Chān hili kathar akha kathum, mati, hili phangā tharuk, hili shini. Chieina ara chili chishat chiko kateonao shokdai thāda Leipungwar la vārda lei. Hili avocado, apam hili avocado tarākha lingsanga, kha chuikhamei apam sāhao, ngalei hi katheng apam sāhaida avocado hi thisārāwa. Chieina ara aruiva khamathei linglaga sākhamathā sāda hili pamda khalei sunshine china hithāda khamathei lingvaida lei. Ara chingli avocado akha lei. Chieina hili khamsai hi khi lingsikhala, champra khalingna phāmeinika, maningakha zingkum awona apple athu chi samphangpaira jiakha, apple chi hivākla extension sālaga hakmeida kasā phāmeinika kaji chi thāda awonala machukmilu. Chi phākhavai chi nanala machukyanglu. Kachipava avocado lingsanghailaga, avocado hi kachui apam sāhao, katheng apam sāhao jida hi kahaka apam hi thisar kahaina, avocado maleimana. Chieina hili kha hi apple lingakha shā phangā shā tharuk, at least shā shini kathāva zangphura aruila hi apam hili tarākha taida leikhuiya. Hi apam hi taisarda khaleina. Hakmeida. Arui aruiva shivāmeida ngalei, shivāmeida sāmathālaga khamathei thāda lingda lei. Hithāda khamathei lingda lei. Hiwui atungchang hili grapefruit leida lei. Chi grapefruit nganailāk haina tung hili. Hi avocado lingsanglaga thi kaikhava thilaga kaikhava hithāda kharda khaleina. Hi avocado arongna hi. Hi, hila avocado arongna. Chieina hi azingli akha. 2019 li, September li lingkahai avocado arong chi hi rāngkākahaina. Ha? Chithā phāda khalei chāna wo. Chieina apam avākto linglaga hirikha thiser haowa, kala hili arui hangkopai lingda lei alung alungli thāda avāktonao hi arong chi kharda lei, kala hiwui eina haophokta va avākto hi mathiluimana, side hiva hiva kharserda lei. Hili leida khalei, rā chili kharda khalei, chuida khaleibing chi avākto manga hiva. Hina hangkorpai. Theida khalei arong, thingrong theida khalei chi avākto arongna. Hiwui area, hishong hiva avākto kharserda lei. Kha hiwui kathuk, athang hāngkahai apam, chivak chi avākto hi azingli kharda lei. Kha hiwui kathuk, hiwui masang hili pura avākto chi shimān kahaina, thiser kahaina. Arui arui avākto arong hakmeithui chi hina sāda lei. Hi achakum, achakum ina zingkum kakhaneli zatda khaleina. Lingsanglaga. Liakha. Kala liakha. Hi hina, hi khanina hakmeithui chi, mathāmeithui chi arong sāda lei. Hi zingkum kakhaneli zatda khalei arongna hi. Hivak hila avākto arong chungkha lei alung alungli, kala ngashi hi samthamman khavai, samthamman rāda khaleina, arui arui tailaga. Ara chi azing china water tank, kala kitchen, toilet, tei thāda shimpam chi hili thāda haida khaleina. Hi apam hi Shokvawui apple farm, avākto farm hi hina. Arui aruiva hina kakup sāhaira.